arkadaşlar. Bugün ilk videomuzda olan Play-Doh koyunla size slime yapacağız. Onun koyun tüylerine ilk başta hamur koymuştuk diğer videomuzda. Bu sefer slime koyacağız. Bakalım bozacak mıyız yoksa başarılı mı olacağız? Hemen ilk önce malzemeleri tanıyalım. Burada tıraş köpüğümüz var. Tutkalımız var. Kırmızı ve sarı renkte gıda boyamız var. Burada süslerimiz var. Ve boraksımız var. İçine 2 kaşık boraks ve ılık su koyduk. Evet, hadi geçelim. İlk başta neyle başlıyoruz? Tutkalla başlıyoruz. Açıyorum. Ve göz kararı. Büyük mü yapsak? Koydum. Bakalım. Görüyorsunuz. Şimdi de tıraş köpüğü koyuyorum. Çalkala çalkala. Evet, çalkalıyoruz. Açıyoruz ve sıkıyoruz. Evet, biraz daha koysam mı? Ahtapotun kollarına benzedi, bakın. Farklı. Kapatalım ve karıştıralım. Koyalım. Acaba hangi renk seçsem? Diğer videolarda hep kırmızı yaptık. Yani kırmızı dediğim pamuk şeker. Şimdi de döküldü zaten buraya. Bakın. Ben açmadan döküldü zaten. Biraz karıştıralım. Videoda yeşiller var arada. Sarı. Birazcık daha sarı katalım. Ve sarısı oldu sanki. Bakın. Açmadan dökebiliyoruz. Meyve bakalım. Heyecanlanıyor. Acaba tüycükleri bundan olabilecek mi? Biraz daha katalım. Ne kadar renksiz oldu ya. Kat. Evet, şimdi rengini vermeye başladı. Birazcık daha katalım. Kat. Tamamdır. Bu da sondu. Rengi çok güzel oldu. Ay, dondurma gibi. Sizce biraz daha renk katsak mı? Bu renk iyi mi? Bence bir tık daha katabiliriz. Çok kararsızım ya. Tamam. Bu da son ya. Son olsun. Şimdi boraksımızı katalım. Yavaş katıyoruz. Rengi bir anda açıldı. Bakın suyun rengine. Wow. Gıda boyası işte. Bakın toplanmaya başladı bile. Wow.
Birazcık daha katalım. Oldu gibi. Bakalım yapışıyor mu? Birazcık daha istiyor. Evet. Toplayalım şu yandakileri de. Evet. Ben bunu çıkartıp hemencik geliyorum. Ve slime'ımız oldu. Şuna bakın. Ne kadar büyüyor. Ay ben gerçekten yaptığım en iyi slime. Şunun pofudukluğuna bakın. Gerçekten harika. Şimdi içine geçeceğiz ve bakalım gerçekten olabilecek mi? İlk defa deneyeceğim. Bir parça kopartalım. İçine koyduk. Birazcık daha koyalım. Biz bunu ilk yaptığımızda, hamurla yaptığımızda başarısız olmuştuk. İlk videomuzu izleyenler bilir. İzlemediyseniz kanalımıza girip izleyin lütfen. Zaten tam koyunumuzun renginde olmamış mı? Hiç düşünmeden yapmıştım. Şuna bakın, şimdiden oldu bile. Hemen başlıyoruz. Ve hazır. Şuna bakın. Gerçekten hamurdan daha güzel oldu. Şuna bakın ne kadar farklı. Gerçekten ilk defa denedim ve gerçekten çok güzel oldu. Bakın yıldızlarımızı da koyduk. Süslü bir koyun oldu bu. Şimdi yavrucuğuna da deneyelim. Hemen alta koyduk. Ve bastırdık. Şimdi bununki fazla koyduk galiba. Ona da boncuklardan atalım. Tabii durursa üstünde. Şuna bakın, pasta gibi tam yemelik. Ve hemen şekli bozuldu slime olduğu için. Üstündeki yıldızları alalım. Bir de slime'ımızın rengini değiştirerek yapalım. Bakalım nasıl olacak. Hemen topla. Hemen gel hemen. Hemen toplanıyor zaten. Bu parçayı kırmızı yapalım bir. Bunu kenara alalım. Seninle oynayacağız bugün. Çocuğun da sarı kalsın. Şunları hemen toplayalım. Hoppa. Şimdi biraz kırmızı ekleyelim. Evet. Şuna bakın. Açmadan dökülüyor. Kırmızı oldu. Ne kadar farklı oldu. Şuna bak. Sarı kırmızı. Şimdi içine koyalım. Geri sarıyoruz. Koyuyoruz. Kırmızı tüylü, süslü bir koyun olacak. Biraz fazla koyalım bence. Fazla fışkırsın tüyleri. Şuradan toplayalım.
gibi. Hemen toplayalım renkleri ve bununla birleştirelim tekrar. Çok farklı bir renk olacak. Ellerimize bakın. Hemen koyalım içine. Allah! Ne kadar fazla. Ben koyuyorum, o çıkıyor. Ben koyuyorum, o çıkıyor. Kapatıyoruz. Hoppa. Allah. Kapattık. Yanlarını toplayalım. Kırmızı süslü bir koyun. Geliyor tüylerim. Ve hazır. Fışkıranları hemen alalım. Hazır. Burada da çocuğunun tüyleri çok uzamış. Bakın. Ve üstüne neler yapalım? Çiçek yapalım. Fiyongun nerede? Çocuğu buradan aldık. Bakalım. Acaba slime'dan fiyonk olacak mı? Olmadı. Çünkü katı değil. Kötü oluyor. En iyisi bırakalım biz böyle. Ve koyunumuzun tüylerini, yani slime'ımızı geri alalım. Rengi gerçekten çok farklı oldu sanki. Hop. Şuna bakın. Evet. Koyunumuz size bir şey söyleyecekmiş. Bizim bugünlük slime videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.